Svaki je rođen da po jednom umre, čast i bruka žive do vijeka. Napisala je najmudrija srpska glava Petar Petrović Njegoš. A to ti, moj sinova, znači sljedeće. Možeš cijel život da živiš ispravno i po PS-u, da budeš dobar. A dovoljno je samo jednom da ispadneš pizda prema svojoj porodici, rodbini, ortacima, bilo kome, prema gradu, prema otadžbini. Dovoljno je jednom da ispadneš pizda i ljudi će te čitav život pamtiti baš tako, kao pizdu. A u drugu ruku možeš cijel život da živiš pogrešno, da si sa druge strane pravde i zakona, da si ovakav i onakav i nikakav, a da samo jednom učiniš ono pravo herojsko delo, da samo jednom u životu budeš heroj i ljudi će te pamtiti kao heroja u veke vekova, jer heroji žive večno. Zapamti ove reči, sine, i biraj svoj put. U to ime vam predstavljamo ovaj sjajan duks koji je posvećen baš tim genijalnim stihovima najmudrije srpske glave Petra Petrovića Njegoša. Jer čast i bruka zaista žive do vijeka. Živela Srbija. Ćao!